etika batuk yang benar. Apakah Anda sedang batuk atau bersin? Tahukah Anda bahwa saat ini Anda berpotensi dapat menyebar ribuan bahkan jutaan kuman ke udara? Anda dapat mencegah dengan mengikuti etika batuk yang benar berikut ini. Saat Anda batuk dan bersin, selalu menggunakan tisu atau sapu tangan untuk menutup mulut dan hidung. Bila tidak ada tisu atau sapu tangan, gunakan lengan bagian dalam, bukan dengan telapak tangan. Buanglah tisu setelah digunakan ke dalam tempat sampah. Gunakan masker yang menutup hidung dan mulut selama Anda batuk dan bersin.